Banda kucha wala chiwiri pa 30 Mei, mizinga yokwana 8 inaponyedwa muzinda wa Moscow mdziko la Russia. Palibe amene waphedwa kapena kuvulala pa chiwembu chimenechi. Asilikali a dzikolo anagwisa ntchito anti-missile system pothana ndi mabomba amenewa. Russia ikuganizira Ukraine, komabe Zelensky wakana ponena kuti sakudziwapo kanthu. Nayenso mkulu wa asilikali ku America, General McMillan, walankhulapo pa nkhani imeneyi. Iyeyu ndi chairman of US Joint of Staff, komanso ali ndi udindo wakulu kwambiri ku Pentagon. General McMillan wauza atolankhani kunena kuti Ukraine must forget, ayiwale zonena kuti angatengenso malo amene analandidwa. General ameneyu McMillan amangofuna kuwaunikira Ukraine kunena kuti ngakhale akuthandizidwa ndi America, ngakhale akuthandizidwa ndi NATO, komabe adziwe kuti sangakwanise kugonjetsa Russia. Iyeyu watsimikizira Ukraine kunena kuti olataponya mizinga ku Moscow, olataponya mizinga kwina kulikonse mdziko limene la Russia, koma azindikire kunena kuti malo amene alandidwa sizingathekenso kuti awalande. Tikunena pano, Russia yatumiza asilikali zikwi amene apita ku Ukraine kukang'anira malo amenewa. Tikumbutsane pano kunena kuti Vladimir Putin walanda malo more than 150,000 square kilometers. Tiyerekeze kukula kwa Malawi ngati dziko ndi 180,000 square kilometer. Tikaphatikiza kumpoto, pakati, kumwera ngakhalenso kummawa ndi 180,000 square kilometers kukula kwa Malawi. Izi zikutanthauza kuti Russia yalanda malo ku Ukraine okula kuposa dziko la Malawi. Ambiri tikumangomva kuti ayi kuli nkhondo, Russia yalanda chakuti, Russia yalanda dera lakuti. Tikumaona ngati dera ling'ono. Russia yalanda eastern part komanso southern part of Ukraine. Malo amenewa mukawerengera akukula 150,000 square kilometer. Ukraine dziko lalikulu kwambiri. Izi zikutanthauza kuti Russia yalanda dziko kuposa Malawi. General McMillan, mmodzi wa akuluakulu asilikali ku America, watsimikizira Ukraine kunena kuti ndipovuta kwambiri kuti akatengenso malo amenewa. Chiwembu cha ku Moscow chachitika patangotha masiku awiri Russia itaphulitsa mabomba ku Ukraine military headquarters mu mzinda wa Kiev. Kumeneko ndi kumene kumafikira zida za nkhondo za bungwe la NATO. Katundu yense amene amasungidwa kumaloko, kuphatikizanso ndege 5, akasinja, mabomba 10,000, ngakhalenso madrone zaphwasulidwa. Ndiye pofuna kubwezera chipongwe chimenechi, Ukraine inatumiza mizinga 8 mu mzinda wa Moscow, komabe asilikali a Russia anakwanisa kuthana ndi mizinga yonseyo. Apapa tikunena kuti Ukraine ndi imene atumiza mizingayo chifukwa choti inachokera mdziko lawo, komabe sizikudziwika bwinobwino kuti amene atumiza ndani. Akuluakulu a Russia akutiuza kuti ndi Ukraine, ena akutiuza kuti ndi Denis Kapstein ndi gulu lake, komanso anthu ena akuganizira gulu la Wagner pamodzi ndi mtsogoleri wawo Prigozhin. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti kodi ena akuganizira bwanji Wagner group, chifukwa gulu limeneli ndi gulu la nkhondo limene lakhala likuthandiza Putin pa nkhondo ya ku Ukraine. Ndi chifukwa chani iwo akuganizira onena kuti anaponya mizinga mu mzinda wa Moscow? Masiku apitawa mtsogoleri wa gulu la Wagner wakhala kusemphana chichewa ndi akuluakulu a Russian Army komanso President Vladimir Putin. Kusemphana kumeneku kwayamba chifukwa cha mawu amene akumayankhula mtsogoleri wa Wagner m'mawayilesi osiyanasiyana.
tinamuona atalemba status pa Twitter kumanena kuti asilikali a Russia akumuchitira nsanje. Anapitiriza kunena kuti ubale wake ndi Minister of Defense sunali bwino. Amene amayankhula zimenezi ndi Prigozhin, amene ali mkulu wa gulu la Wagner Group. Iyeyu amauza anthu pa Twitter kunena kuti asilikali a dziko la Russia akumamuchitira nsanje. Komanso Minister of Defense pamodzi ndi mkulu wa asilikali ankhondo sakuchezerana bwino ndi iyeyo. Akuti akapempha zida za nkhondo sakumapasidwa mu nthawi yake. Tsiku lina mkulu amene Prigozhin anachenjeza akuluakulu a dziko limene la Russia kunena kuti akachita chibwana ndi nkhondo ya ku Ukraine komanso akalekerera kunena kuti asilikali azingofa mwa chibwana, ndiye kuti anthu a dzikolo adzadzuka ndi kuwukira boma. Pa Chingerezi chomveka bwino iye ananena kuti kudzakhala revolution. Prigozhin anali odabwa kwambiri kuona ana amphawi akutumizidwa ku nkhondo pamene ana makhumutcha komanso anthu andale akungodyerera mdziko la Russia. Potengera ndi mawu amene anayankhula mkulu wa Wagner, akuti asilikali ambiri amene apita ku Ukraine kukamenya nkhondo ndi ana anthu osauka, pamene asilikali ana mabwana komanso ana anthu andale, ana ma big man kumeneko ku Russia sakupita nkhondo kumeneko, akungodyerera komanso kumwerera ku Russia kunko. Ndiye iye akunena kuti sizoona kuti asilikali azingofa mwa chibwana kumene kuja ku Ukraine, zimene zizichititsa kuti tsiku lina anthu aku Russia adzuke ndi kukwiya komanso kulanda boma la Vladimir Putin. Mawu ngati amenewa sanasangalatse akuluakulu a boma. Posakhalitsa anapereka bani kwa Mr. Prigozhin pomuwuza kuti alekeretu kulankhula mawu amene akhoza kubweretsa chisokonezo mdziko. Patangotha masiku ochepa zitachitika zimenezi, Wagner Group inalengeza zofuna kupanga withdraw ku Bakhmut city. Inu mukudziwa kuti Wagner ndi imene imatsogolera nkhondo ku Bakhmut. Ndiye atadzudzulidwa ndi akuluakulu a boma amene akunena kuti iwe zimene ukulankhulazi ukhoza kusokoneza dziko, usiretu kuyankhula chilichonse mawayilesi ngakhalenso kulemba pa Twitter. Patangotha masiku ochepa iyeyu analengeza kuti akupanga withdraw ku Bakhmut city. Tikunena pano zigawenga za Wagner zamba kale kuchoka ndipo akupereka malo onse amene analanda m'manja mwa Russian Army. Akatero asilikali amenewa abwerera ku Russia, kapena kuti zigawenga zimenezi za Wagner zibwerera ku Russia. Ndiye pali mkulu wina wa asilikali ku Russia kumeneko, Commander Igor Jikin, wachenjeza kunena kuti asilikali a Russia akhali tcheru chifukwa gulu limeneli lamba kugwirizana ndi mayiko akunja ndi cholinga chofuna kulanda boma la Putin. Mmene ndakuzerani kale kuti asilikali ameneyu amene akuchenjeza kunena kuti Wagner ifuna kulanda dziko, Commander Igor Jikin, ndi munthu wachikulire ndithu. Wachenjeza ndithu achina Putin amene wakunena kuti zimene akulankhula Prigozhin sizachibwana, and akuluakulu ayenera kuzitengera serious. Panopa ubale wa Wagner Group ndi asilikali a Russia suli bwino. Ngakhale Prigozhin ali pa ubale wabwino kwambiri ndi Putin, zikuoneka kuti ubale umenewu wayamba kuzilala potengera ndi mawu amene mkulu ameneyu wakhala kulankhula. President Putin amakonda kwambiri asilikali a Russia, and Wagner ikamayankhula chilichonse choyipitsa army Putin samasangalala nazo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti bungwe la NATO likuyesesa kugula anthu ena ake aku Russia ndi cholinga choti alande boma. Chifukwa nkhondo imene isi ya Ukraine, koma Russia against NATO, mayiko posa 30 andalama zawo. Last week taona Russia itatumiza chisomba chachikulu kwambiri ku Norway kuti chikachite kwa zitape. Somba imeneyi imatchedwa kuti Beluga whale. Sindikudziwa kuti pachichewa ndingachitwe kuti chani, koma imeneyi pachichewa tikhoza kungonena kuti chisomba chachikulu kwambiri cha ku Ulaya. Asilikali a Russia anatumiza somba imeneyi ku nyanja ya Norway kuti ikachite spy. Inu mukudziwa kuti Norway ili nawo mu NATO mene ndi member wa bungwe la NATO. Nde Russia inatumiza chisomba chimenechi kuti chikachite ukazitapi kukaona kuti kumene kukuchitika chani. Dziwani kuti mayiko amenewa amatumizana nyama zosiyanasiyana. America itha kutumiza nyama ku China, somba ikulu ya shark.
kandi shark kandi chani. Nayonso China ikuzolumiza chisomba kumene kuja ku America kuti chikafufuze zina ndi zina. Tinamvapo za mabaluni ndi mmene samachitira ndithu amene wa Russia. 1914 pamene kunkachitika World War I, Germany inkagwisa ntchito mbalame akafuna kuponya bomba kwa adani yawo. Mu 1960 America inkagwisa ntchito madolphin pofuna kuchita ukazitape. Sindiuza kuti madolphin lingatchule kuti chani pachichewa, koma chimene chinso tikuzoona kuti chisomba chachikulu kwambiri chopezeka ku Ulaya. Ndiye kuyambira 1960 asilikali ku America akhala kugwisa ntchito madolphins pochita spy. Not only dolphins, amagwisanso ntchito sea lions, whales, ngakhalenso seals pofuna kuchita chiwembu. Nena kuti mazo a stima tekeze kuti ikuyenda pa nyanja, iwo aja amatumiza dolphin ija kukachita chiwembu kumene kuja. Nyama zimenezi kapena nene kuti nsomba zimenezi amazipanga treni monga muja amachitira ndi police dog. Akatero amazichita deploy nyanja zosiyanasiyana kumene zimakagwira ntchito. Tikunena pano America ndi dolphin 75 komanso sea lion 30. Nyama zimene zilinso kuti zachibwana yayi. Ndi chimodzi kuno kuti ndi agalu ambirimbiri, koma apolisi ndi agalu special amene amatuma kugwira ntchito. Chimodzi America ili ndi dolphin 75 komanso sea lion 30 special amene amawatuma tikeza una stima yachilendo ikuyenda pa nyanja, amawatuma amene wakuti akayike bomba akayiwononge stima imene kuti isayendenso. Amona munthu wina wake wachilendo akusambira pansi pa madzi, amachituma chisomba chimene chimapita ndi kumumiza pansi munthu uja ndikumira. Amatanso kupha anthu osiyanasiyana amene akuoneka suspicious pa nyanja imeneyi. Zina mwa nsomba zimenezi zinatumizidwapo ku Vietnam nthawi yake kunali nkhondo pakati pa America ndi Vietnam. Anatumizako nsomba zimenezi zimene zimachita ukazitape kuthana ndi mavete. Ku Iraq anatumizako nsomba imeneyi. Komanso ku Persian Gulf. Nyanja imene ya Persian Gulf imapezeka pakatikati pa UAE, Saudi Arabia komanso Iran. Ntchito ya nsomba zimenezi komanso nyama zimenezi akazitumiza pa nyanjayo is to guard the ships from enemies. Mastima America amataka madusa pa nyanja zimenezi, nsomba zimenezi zimakhala pafupi kulondera kuona chilichonse chimene chikuchitika pa nyanja imeneyi around. Tiyerekeze stima ya America ili pa nyanja ya Persian Gulf, ndiye Iran yatumiza nyamata osambira kuti akatchere limpet mine. Nyama zimenezi zimaona thereafter zimathana nawo anthu amenewo powamiza pasi pa nyanja. Mu 1965 Russia nayonso inayamba kuphunzitsa nyama zimenezi ku dera la Crimea. Tikunena pano ali nazo zochuluka ndithu zimene amazituma kumakachita ukazitape maiko osiyanasiyana. Nsomba ina ndi imeneyi imene inapita ku Norway sabatata pa nyanja ya Black Sea. Nyanja imeneyi imapezeka pakatikati pa Turkey, Russia komanso Ukraine. Pa nyanja imene ya Black Sea pamapezeka nyama ndi nsomba zovala mipeni komanso mfuti za pistol mitu yawo. Anthu amatha kuona nsomba ina yake yangotulukira koma ili ndi mfuti mutu aiva zikafuti ya pistol, komanso nthawi zina aiva zikampeni. Ambiri amakhulupirira kuti nsomba zimenezi zimagwira ntchito ndi Russian Army ngati azilonda oyang'anira pa nyanjayo. Anaziphunzitsa kunena kuti zikaona china chake chodabwisa zizombera komanso kubaya mpeni.